Wa cɔl Dɛŋ malɛ. Tɛdi. Nɛ da̱ŋ 14 mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nyɛ lat wal. Malɛ. Mal mi gɔaa dear sis. Malɛ. Katot. Malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t, welcome. Bia rɛy kɛ mal thilɛ ŋa di̱i̱t. Division 20 malɛ. Thilɛ nɛr yɛn diaal. Ai, ai, ai. Lɛy mi di̱i̱t yien. Malɛ dear. Cɛ nɛn tin kä tin kä front line, dear brother. Wow, I'm so proud of you. Ci nɛn la wä ci fulfill. Ji̱n wurɛ wut. Wä malɛ ji̱ gaŋ. Ya jɛn ganun dee namɔ. Ni diaal kɔn thiak rɔ̱ŋ kɛ bi front line. Ca bi kulɛ wee kɛ i kɔn Division 20 dunan rual kä social media, no. A kɔn ji̱ köör. Ram a puɔl cok a wee front line. Thank you, ci lan mi gɔaa lat, you make me proud. An mi gɔaa lɔ, an di̱i̱t yɛn diaal cɛ ner. Waat mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t kuɛ ya̱a̱ŋ malɛ dear brother, malɛ big bro, malɛ. Mal mi di̱i̱t cɛ nyuɔr yɛn diaal, nyuɔr a kɛ mal cia la 122. Ba rɛy kɛ update ti tɔt kamɛ kɔn. Thil ram bä nöörɛ ji̱ ram ci ni request ɔ. Te kɔn kɛ update ti tɔt ti gör ɔ bä kam kɔn kɛ nhiam cɛ yɛn diaal ner. Kä jiɔ yɛ wä mal la kui̱ dhɔaran la kui̱ Jɔŋlei. Counties kɔn te rɛy köör kä Jɔŋlei mal kɛ cikɛ but kɛ mal. Cä ruac kɛ nɛ kɔn tin kɔn te kä front line ner kɛ yiëë kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ner kɛ yiëë kɛ ner mi di̱i̱t ɛ kɛn ca lar ɛ ɣöö malɛ. Kɛn kɔn ɛ bum nɛ tet te nɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kä tɛth lɔcdä bä kɛ support ŋun yɛn ɛ kɛ dup diaal tin kɔn ɛ lat yɛn kɛ jɛ nyin kun diaal kɔn lat yɛn ɛ kä media liŋ nɛ kɛn. Tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ nan ɛn kuɛ com ni jɛ com yɛn ɛn ɛ kɛ. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ca ner ca ŋun rɛy dhɔaran. Thar bikä. Ala wecdiɛn gat in a gɛkä ca malɛ ca ŋun tin. Ɣän bä ben kä lär kɔn gör ɔ bä lar kɔn kɛ nhiam a ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Canɛ ŋa̱c iwä cɛ tɛmɛ tɔn mi ci rɔ lat mi nan rɛy dhɔaran kä Wulaŋ diɛw. Tɛmɛ tɔn mi ci rɔ lat kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ji̱ kumɛ ca nɛ kɔn ca kap ko̱r kɛn. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ täämɛ tin kɔn lat kɛ kɛn. Lat kɛ jɛ kɛn ɣöö jɛn görkɛ ni jɛ puc ɛn ɣöö ɛn gua̱a̱m mi tekɛ a ɣöö ciɛ gua̱a̱m mi tekɛ cam nuɔ̱ɔ̱ri ba ji̱kiɛn ba kä moc kɛ riɛk. Kɛ gua̱a̱th in tɔɔt ɛ wee run cɛ tekɛ ko̱r mi tɔɔt mi ci rɔɔdɛ lat kamä ji̱ kumɛ kɛnɛ nɛy ti kɔn kual cɔl ji̱ a ɣöö. Kä result kɛ kän kɛ bä raar la ɣöö jɛn min ca nyɔk kɛ mi cuɔp kɛ kɛn thiaani ca lar ɣöö ca na nyɔk kɛ bä. But right now ni ca lar ŋa̱c nɛy ti kɔn te piny. Ca ŋa̱c yɔt kä kɛn ca lar kɛn ɣöö cɛ bok kä puɔl naath. A wa cɛ bok kä puɔl naath. Lar ni jɛ hallelujah. Min bä kulɛ lar yɛ yɛn gaat Bul Bek Jiök. Ɛ ɣöö ce̱tkɛ mëëdan ɛ cia ŋa̱cni kɛ kɔn in te kɔn. Ɛ ɣöö jɛn ca yɛ jɛ kä ji̱ ma̱a̱rädun. Ala ko̱r mɛ ci kɔn a thi̱n kɔn Nuer community tämɛ thilɛ mi banɛ lɛ lat ɛ nan. Ciɛ jɛn banɛ ku ŋa̱cni jɛ ɣöö kɔn ca kɔn luäŋ kɛ kuuth. Ca kɔn luäŋ kɛ kuuth kä ram mi te kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kuec ɛmɔ jɛn thilɛ päl. Bä yɛ lim ɛ ɣöö gaat tin kɔn thiɛɛk kɛ yɛ tëëkɛ. Bä riɛn mi ciek kɛ riet ca lat wee run amandan ciɛ mama mual diaal bä nyɔk kɛ käm yɛ kɛ cum ɛ ɣöö tëëkɛ gaat. Nɛy ti kɔn kɛ ji̱ yara. Wä yɛ gaat thaarɛ a gua̱cni diaal kɔn a ti yɛn thi̱n piny ciëëni. Ti yɛ gaat kɔn a kä wä gua̱dɛ diɛn. Ko kɛn a tämɛ lat kɛ kɛn ɛ yar ce̱tkɛ riey nan ca lat ci bo̱k cuɛ gua̱dɛ dee ni kulɛ päl. Päl gua̱n an a te dee ni tekɛ thi̱n. Wä go̱r gua̱n te caap tekɛ thi̱n ko di ko ŋäc jɛ gɔaa ɣöö ji̱ raan mi la ji̱ a moc kɛ ta̱a̱ thir a gatdu. Kä jɛn ko̱r nan cɛ yi̱n ta̱a̱ pa̱ny ala ɣöö jɛn puɔ̱ny cɛ go̱r ni ti kɔn la dee ni. Cäŋ ni mi la ka yɛ ka yɛ gal go̱r ni ji̱ a ɣöö thilɛ a ɣöö mi go̱rɛ. Ciɛ kä mi liŋ yɛn wanɛ mɔ mi kun a nuɛn kɛ jɛ rɛy lɔɔk kä mi na la yɛn a liŋ cɛ wä päl ni kɛ jɔk naath cɛ wä päl ni kɛ ni cɛ wä päl ni kɛ wen la wä go̱r gua̱n te caap tekɛ thi̱n. Kä nɔmɔ a jɛn an a moc kɔn kɛ ta̱a̱ thir mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛmi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ ɣöö canɛ ku ŋa̱c ko̱r ɛmɔ ɣöö jɛn an a lätdɛ. Mi tɛk kɛ gua̱a̱m mi ŋuɔ̱t ɛ kɛ käthin. Especially rɛy dhɔaar mi cɔal dhɔr ciɛ läŋ an a dhɔr mi di̱i̱t. Ɛ cäŋ cia ba̱ny jɔk bä derɛ wänɛ ro̱l ciɛ yɔl anan dee yɛn wä tëk thi̱n. Tëë gaat kɛ kuakiɛn ti kɔn ɛ tëk kɛ kɛ wäyɛ kɛ. Cɛ declare ɣöö jɛn bɛ loc ko̱r kɛ yɛ. Mɛ luni ɣöö jɛn ɛ dan ɛ dɔɔp kɛn yɛ ca bi lɛ bɛl i̱ yɛn tɛm kä ca bi jiɔni yɛ pal ram mi la raandan. Ey. Min bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ kɔ ben jiök ɣöö gaat kɔn tëëkɛ. Ruac nan ca lat ɛ kɛn ɛ kɔn ca report ca nööŋ ca lat ɛ ɣöö man na. Ala ɣöö jɛn mi tëëkɛ ti te thi̱n te te rɛydiɛn tɔ ŋuɔ̱t ɛ bä still thilɛ mac kɛlɛ. Te te rɛydiɛn tɔ ŋuɔ̱t ɛ still thilɛ mac kɛlɛ. Ɛn duk ɣöö luɔ̱cni wi̱can rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir ɛ Wulaŋ. Luɔ̱cni wi̱can kä Wulaŋ kɔn ɛ ti kɔn cɔal kɛ ji̱ mar ti mar kɛ naath yɔ̱n ɛ nɛ kɔn kä. Banɛ ŋa̱c nɔmɔ jɛn an dee go̱r dee lar ciɛ jɛn mi nan ci tuɔɔk kä community dan today. Ɛn ɣöö jɛn ɛn ko̱r nan ca tɛɛr ca bɛy kɛ kɛ min ca ŋa̱c ɣöö ca bɛy kɛ kɛ ca rieydiɛn ca yuth kɛ. Ca rieydiɛn ca yuth kɛn kä riey puɔ̱nydɛ cɛ cuɛ ji̱ ko̱r tin wec ɛ ɣöö jɛn dɔ̱ŋ dee mɔc kɛ mac kälɛ bä. Cuɛ kɛ kulɛ wä pälɛ la ɣöö jɛn cuɛ kulɛ wä la ɣöö wän yɛ rɛy community, but community dan wä pälɛ. Min dɔ̱ŋ din dee nyɔk kɛ mi dee lat kɛ kɛn ti diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl. Tɛkɛ ram mi ciɛ lat. Makal cɛ moc kɛ juec rɛy lɔɔkä la ɣöö cɛ jiɛɛn jakä Jubɛ. Ram mɔ mi ciɛ lat dɔ cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nyni ci Makal cɛ jiɛɛn front line gua̱n tɛ thi̱n kɛ juec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö jɛn ja duel wal kä Jubɛ. Ci mi cɔal kɛ Nunu Gumba. Cɛ jiɛɛn kä Jubɛ ja kä Nairobi. Cɛ jiɛɛn kä Juba ja kä Nairobi. Cɛ moc kɛ juec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Wa ca ŋiɛl i̱ yio̱o̱k kɛ diaal cɛ wä kä cɛ wä duel wal cɛ rɔ mat gatga̱a̱cni diɛ kä Jubɛ. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ wä kɛ dee riny thia̱a̱ŋ. According to the report i̱ ca ŋun nɛy ti̱ti̱ kɛ jua̱th ti kɔn i̱ ca rɔ lat. Bä kulɛ bä ruac thi̱n lar ni yɛ ciöt nɛn kɔn ca lat. Ala ɣöö jɛn cɛ wuɔth kä cɛ kɛ dee riny thia̱a̱ŋ. Cua naŋ duel wal kä emergency mɛ ca naŋ thi̱n ni a kän Jubɛ. Ca wä woc kä dhɔrɛ mi tɛth thi̱n. A wan te mɛ ja kä dhɔrɛ mi niɛw. Ciɛ nɛ mi niɛw a jɛn tɛth thi̱n. Run gɔn jueny tekɛ jɛ bä cɛ la jueny mi ci thia̱a̱ŋ. Wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔl mëëdan. Tɛkɛ ram mi ci kɔn ruac. A wa cikɛ gaak kɛn kɛn kua̱rkɛ. Cikɛ gaak kɛn kua̱rkɛ kä ca la̱r riet la la̱r kɛ jiök. Riet la la̱r kɛ jiök mi näk nɛ kɛ ca la̱r yɛ. Mi gɔaa lo̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä history. Ɣöö ji̱ raan mi ci la̱r la lät jɛ kärɔɔdu. Jɛn puɔ̱nydɛ ɛn Makal. Ci ɛn gat nuɔ̱ɔ̱rä. An bi bä lɔk ji̱n wur mɔ. To be honest, bi bä lɔk mɔ a thɔ yɔ bi bä lɔk kɛ ji̱n cä iŋa i̱ gɔaa kui̱ ji̱ la jakä ni cä kɛ ŋa. Makal ciɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri kä gaat diaal kɔn tɛ̈r kä ko̱r kɛn. Ɛn raan kä min cɛ la̱t kä kumɛ mi la kumɛ jäŋä lunyɛ kä jɛ. Wa cikɛ gaak kɛn nɛy tin kɔn ku la ji̱ kua̱r ciɛ manä ni ja̱a̱. Cɛ riet cɛ lar kɛ kui̱ kä wä ci lɔc lɛ ben ala mi̱eth nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ci cam. Cikɛ lɛ ti̱em rɛy puɔ̱nydɛ mëë cɛ nuɔ̱ɔ̱ri lɛ nɛn la wä nakä kɛ. Ɛn cɛ na dee jiök wä ŋu mi diɛn ɛ nɛy ti̱ti̱ diɛn ɛ kɛ näk kɛ jɛ. Ca jiök ci na dee bi jiök cɔr nɛ kɛ mɛ ni mëë jiɛc kɔn kä Jubɛ. Ca nɛ thany wä bakɛ bɛ näk kɛ nɛy ti̱ti̱. Thilɛ mi deri bä lar cɔr nɛ. Ɛ mi deri yɛ lar riet ɛmɔ deri cua wä ji̱n jiök. Makal ɛ ji̱n jiök. Ba nyɔk kɛ luat yɛn duel walɛ ti thi̱n bä ŋa̱c jɛ yɛn diaal yɛn gui̱dä. Man yɛn i̱ kɔn tin te ŋa̱t kä ŋa̱c jɛ Jubɛ kɛɛliw la te gui̱dä. Ji̱n ɛ ji̱n jiök. Riet ɛmɔ ciɛ jɛn ɛ dee ji̱ moc kɛ juey. Lakin ŋän lar a Kuoth Nhial. Laŋä jɛ lɔ̱ŋ a kuäär Kuoth. A ɣöö yɛn nɛy ti kɔn cia gaat ti kɔn cia kɛ näk kɛ näk jiäkdan. Ci Kuoth raan ciɛ dee näk kärɔadɛ dee yɛ näk kɛ tet. An palä mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö Kuoth mi nhɔwä jɛ. Kuoth kɔc kɛ lɔaac mi nhɔwä jɛ. Ci raan dee li̱w kärɔadɛ. Dee ji̱ näk kɛ näk mi dee ji̱ moc kɛ. Mäni näk gaatku, mäni näk kar gaatku. Dee bɛ jiäk kɛn dee ya nɛn kɛ ɣöö jɛn cua ji̱ näk di̱t ni dan. Cɛ dee jiɛɛn. Ala ɣöö ji̱n puɔ̱nydu i̱ ba wee cɛ ji̱ moc kɛ high blood pressure. Ŋän kä ŋämɛ kualɛ guiy kä nɛy ti̱ti̱ yɛn nɛy tin diaal kɔn ɛ li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p pɛl ɛ kɛl mi ca ji̱n jɛ go̱r kɛn ɣöö jɛn ba kä nyɔk kɛ naŋ kä Wulaŋ. Go̱r kɛn ɣöö ba kä nyɔk naŋ kui̱ mɛ. Kɛ kɛn ci kan nɛy ti la̱t kɛ nyin kumɛ kɛn maŋ kä kɛ läni. I don't think and I don't believe ɛ ɣöö i̱ thuɔ̱k ɛn ɣöö jɛn Makal wɛ kä Jubɛ kɛ juey. Lakin ram ɛn ɛ lat jɛ dak kaydɛ. Ɣöö ci Makal cɛ jiɛn kä front line cɛ wä la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä. Kä ŋa̱t kä mëë kua lar pan nɛ jɛ. I̱ jɛ yɛ wee wi̱i̱ kiɛɛr. Jɛn puɔ̱nydɛ ci jɛ ni jɛn ci wä niɛn wi̱i̱ kiɛɛr. Cɛ moc kɛ dhäkɛ dee la ɣöö jɛn mëë ca kuɛth jiök. Lo̱k ɣöö kua li reveal kä jɛ ɣöö jiök kä jɛn ɛ jiök. Jɛn ɛ jiök mi te juɔl ɛ tɛɛrɛ Makal Kuɔl ɛ jiök. Kɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ji̱ raan mi ti kɛɛl kɛ raan kä näk ɛ caapku. Kä cɔl yɛ rɔɔdun ɛ te yɛn kɛ bi kumɛ kɛɛl derɛ kɔn nän ɛ ji̱. Ŋän nyandɛ wä mɛ tämɛ ŋän ɛ ŋän ciɛk. Mi ka yɛ raar kɛ gaat ja̱a̱ni. Ɛ ca ŋä naŋ ala ɣöö naŋ ŋä do̱r nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö wa̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri wa̱a̱ kɛnä. Diɛ kɔn nän ŋä raan. Ŋän dee raan derɛ kɔn nän ŋä cä jɛ lat kɛ ruacɛ kä media. Kɛ ŋa̱c jɛ gɔaa puc in kumɛ gɔaa kɛ ɣöö jɛn te caap kä tekɛ jɔɔdä. Derɛ yɛ kula mɔc yɛ kɛ juathä ti kɛ jiäk lɔaac. Niɛ dee ga̱a̱c mɛ mɔc yɛ kɛ ŋa̱t kä juɔc yɛ dan ɛ ciɛ denä. Ɛ jiäk lɔaac. Ci lɔcdɛ jiäk kɛ tɛɛ la̱t kɛ wuluny. Dee lockun bɛ jiäk kä yɛn tha̱a̱nyɛ yɛn ɣöö ba nɛɛkun ba kä na̱k. Lakin Kuoth ɛmɔ te nhial ɛmɔ nhɔkɛ jɛ. Thil ram bi li̱w kä ruaadɛ. Makal Kuɔl cɛ dee yar ala ɣöö jɛn dee li̱w kä ruaadɛ. Mɛ nhɔkɛ jɛn Kuoth nhial ɛ Kuoth wec lɔɔkä Kuoth gaan di̱t nääc. Cäŋ ni min jɛn ɛ ja̱ŋ buli. Riɛm anan ca rɔm ni jɛ kɛnɛ kuak lɔɔkä te kɔn cɛ cam kɛ wurdan cɛ kuɛn cɛ dam ni kɛ nyɛ lɔɔkä. Cɛ kuɛn rɔ lɔɔkä mi nan dɔc wec mi cual kɛ köpɛ cɛ kuɛn kɛ nyɛ lɔɔkä ti. Kuoth wec lɔɔkä min tekɛ dɔɔŋ te kɔn ci Makal Kuɔl kɛ lom kä cɛ kɛ nä. La tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ dɔaŋ mi ci thuɔ̱k kɛ dak. Gaat buli te kɔn rɛy lɔɔkä. La tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ dɔaŋ yɔ cikɛ thuɔ̱k kɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ ba na̱a̱kɛn. Ti kɔn ca la̱t ci Kuoth kɛ dee yar bikɛ li̱w ba nɔ. Makal dee jɔl inä kɛ gaa lɔkä. Makal dee jɔl inä kɛ gaa lɔkä. An ɛ ji̱n jiök. Mi kɛn yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wur jäŋ nɔmɔ ci cɔl jiök ɛ cɛ mi gɔaa la̱t. Ŋän ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ jɛn nyuɔ̱th kɛ jɛn ɛ ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ ɣöö yɛn thilɛ yɛ mi ŋäc yɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ raan ɛ do̱r. Raan ɛ do̱r. Kuɛn an ca i̱ dap thi̱n ɛ jɛn ɛ di̱n jɛ. An ca ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö gaat ja̱a̱n ɛ kɛn pa̱nykiɛn. Ca kä dap amän ɛ puc ɛ puc. Ca kä dap amän ɛ puc. Kua capkiɛn kua kä la gaŋ kä yɛ ku yɛn muɔɔrikun kua kä la bänä. A päl yɛn ɛ ɣöö yɛn jiök yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhuaar mi cɔal kɛ Pieri i̱ nyɔk ɛ lueny ɛ thua̱a̱c kɛ puɔt. Makal ti ci lar i̱ lɔɔkä ca kɛ dee lar ɛ gan mi la gan nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ruac kɛ thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri li̱p ɛ lo̱n ɣöö ɛ gal i̱ ci ji̱n ɛ diɛl. Yɛn ɛ gar guur ɛ gar köör gal lua̱a̱n tɛt. Ti kɔn ɛ lät yɛn kɛ lät kä gaat juri ti ca rɔm rɛy lɔɔkä. Nɛy diaal kɔn la ruac kä social media kä la thiec. Gat kuäär Gatluak la yɛn a liŋ a wä gat kuäär Gatluak. Ciɛ gat kuäär Gatluak. Ciɛ gat Gatluak thua. Wä tɛn nɛy ti la kua jɛ misunderstand kɛn. Nɛy ti ŋuan kɛn la kɛn a wee dɔ̱ŋ i̱ gat Gatluak thua. Ciɛ gat Gatluak thua. Ca lɛ gat kuäär Gatluak kar yɔ̱ŋ. Ɛ tɛt cieŋ ɣɔl nyaŋ mi te ro̱l cieŋ ɣɔl nyaŋ rɛy lɔkä mi ca rɔm. Banɛ gua̱ndɔɔŋ ni wal ro̱l tɛt ɛ gat gua̱n len wä luɔny. Dääkdiɛn kɛnɛ wä luɔny ɛ ɣöö ca man wä luɔny wä nyɔɔl luɔm ɛ ja̱a̱ŋ. Bat ɛ wä luɔny dap kɛnɛ man gaat ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ŋa̱t ni ɛ tɛt. Ciɛ diɛ lɔkä mi näk lɔkä näk ji̱ ɛnan. Kɛ kɛn gaat juri ja̱a̱ni tin kɔn te rɛydan. Kɛn ca kɔk ca nhɔk kɛn kɛn diaal tin diaal kɔn anak kɛn wari kɛn riwdiɛn diaal ŋuan kɛn cɛ ca̱riɛn gɔŋ. Tin diaal kɔn alat kɛ kɛn lat kɛ kɛ kɛn ɛ jɔc aŋa̱c kɛ kɛn kɛ kɛn thilɛ kɛ riɛm kɛ nuɔri. Lakin cikɛ laak kɛ wal nuɔri. An ca läp gankiɛn ciɛ läpkiɛn ca kɛ yɛ rol nuɔri. Kɛl bikɛ kulɛ ciɛn. Ɛ mi ca plan nɛ mɛ ɛ wur jäŋä kä ca la ti dɛ nɛn ti kɔn in cal kɛ jur gar koor Gatluak ciɛ gar koor Gatluak. Gal ciɛ gar koor Gatluak thua. Cɔal ɛ gar koor Gatluak kar yam kä ni di cɔal kɛ ciɛ ɣɔl nyaŋ. Kä ciɛ da̱a̱n tɔt lakin ciɛ diɛl ciɛ da̱a̱n tɔt ɛ tɛt ciɛ da̱a̱n tɔt. Ɛ tɛt ciɛ da̱a̱n tɔt. Ŋa̱c jɛ gɔaa wee ci wä lɔkä. Wä lɔkä mi la diɛl. Kä gaat di nɔy gɛɛ kä ti kɔn. Cäŋ ba nä bä. Tɛɛkɛ ti dee cop thi̱n. Ba tin diaal kɔn cɛ ca̱r yɛn cɛ kɛ gɔ̱ŋ. Kɛ kɛn nɛy tin kɔn lat kɛ ŋɔaani kɛ. So lar ni information ɛ ɣöö Makal Kuɔl ci jiɛn rɛy lɔkä kä jɛ yɛ kɛ juey. An yɛ lɔw ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ amä wä thaakdun ɛnan ti la jiɛn kɛ mɔ kɔ pɛn thi̱n. A thil buɔl mi kac kä kɛn bul diaal kɔn. A thil buɔl mi kac ɛ bɛ loc bikɛ loc jɔw bul kɔn ca naŋ. Tin jäl kɛ mäy. Ti kɔn a nak kɛn lɔw kɛn. Kä jäl kɛ la ɣöö kɛn. Ba ciek jɔl kɛ ma kap kä jɛ kɛn. Ba lo̱r a bul. Kɔ system ko̱r yɛn kɛn gaat bul ti kɔn jäl kɛɛl kɛ jiöw buli. Jiöw buli ti kɔn ca lian wari la cɛ dee diɛn kui̱ kiɛɛr. Gaat ti kɔn jäl kɛɛl kɛ jäl kɛ kɛ ɣöö kɛn pua̱ny kɛn mi ca ram mi ciek ca käbɛ kɛn. Ni kui̱ kiɛɛr a ci ma ɣöö rɛy lɔkä kärɔa. A kɔn la ni̱n tëë kɔn ko̱r rɛy dan nɛ tɛ̈r kɛ kɛn kärɔ̱ kɔn. Cua nyam mi duŋ tiit cua rep ɛ kɛn. Cua lo̱r ɛ wuni. Kä nyam ɛ dan ɛ rep kɛ kɛn a nyam mi tek däman. Däman jälɛ kɛɛl kɛ kɛ. A jɛ ram ɛ kap ko̱r. Kɛ ɣöö cu Kuoth wei. Cuɛ duɔ̱ɔ̱r cuɛ lat cuɛ naŋ ni duel man. Cua dee bɛ kɛn cua nääk kɛn. Cua nääk kɛn kɛ pua̱nykiɛn. Kan a bär kɛ mac. Cua lo̱r jɛ kɛn cua nääk. Ji̱n a lat kɛ kɛ rɛy lɔkä. Dɔŋ män diaal te kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tɔ̱ gaat buli kɛ kɛ. Gaat buli te kɔn jäl kɛɛl kɛ Makal Kuɔl tɔ̱ gaat buli kɛ kɛ. Dɔŋ män ca dap päl kɛn ti la nyuur piny rɛy pukä. Ca kɛ päl kɛn mäni yiëër. Ti liep raan ni ni̱n kɛ la ɣöö kɛn la̱ŋ kɛn ni tëkdan kɛn. Kɛ kuth kɛ nɛy ti kɔn. Kɛ gua̱n an ca copä kɛn kɛ kuth. Kɛ kuthkiɛn. Muɔɔrikun tëë cia tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Kɛ ciöt nuääri. Kɛ ŋäcnɛ yɛ ɣöö cikɛ yɛ nuääri ti la ŋuɔ̱t ala nuääri. Muɔɔrikun tëë cia tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. Cia bi loc ro̱l buli. An ji̱n Makal Kuɔl. Napat in ca lar ɛ lɛt mi cal kɛ Gatluak Maŋuɛl, wa Gatluak Maŋuɛl mi ca raan dui̱r bɛ wä Napat. An ŋot iken ni kään. Mi nyɔk ni ji̱ naŋ kui̱ dɔ̱diɛn ɛmɛ nööŋ ni ji̱ Gatduany. Kɛ bi Gatduany wä nyɔn nä. Mi wä wä kään ca iluc ro̱l lɔɔkä. Ɛ bɛ kään ca iluc ro̱l lɔɔkä ba iwä ni dhɔduany. Ba iwä ni dhɔduany. So yɛ lɔw lar yɛn diaal lar wä Makal cɛ jiɛn kä front line. Cɛ wä tɛkɛ juey. But kä ŋä ŋä nyandɛ ɔ ŋa̱c jɛ gɔaa wä jɛn ciɛ juey. Go̱r kä nɔ ba kɔ nyɔk kɛ mat kɛnɛ wä lony. Ba kä naŋ du Makal kɔn tämɛ nɛy ti kɔn te kä Makal. Ti te kä Paloc ka del känä. Nöŋä kä Gatduany. Wa Gatduany ti kɛl kɛɛl kɔn wa kɛ nyɔk kɛ timä kɛn. Wa Gatduany ti kɛl kɛɛl kɔn wa kɛ nyɔk kɛ timä kɛn. Jɛn plan diɛn nɔmɔ. Kɛn juath ti ti beti. Kɛn ji̱ ciɛn diaal kɔn ti ca na ca kɛ na kɛn. Cikɛ bi li̱w wä kän duɔrä pɛn guäthdɛ. A wä ni a kamɛ cal kɛ nonu mɛ. Nonu gumba amɔ. Kualɛ ni yɔw. Ciɛ wä tɛ juey. Kumɛ diɛn ca ŋa̱c wä cɛ pel. Kɔ kɛn tekɛ rɛy cinä mi ca yiɛn thunɛ da̱ŋ rɛw. Kuarä wil thi̱n. Ɛ min tekɛ kä kɛɛl ca ŋa̱c ɛ kɛn kɛ ɣöö cɛ nyan kɛ yieen mäni pampas. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɛ ɣöö cɛ thia̱k kɛ lia̱a̱. Kɛnɛ tëër kɛ kuäärä nä ma lo̱ŋ ɛ ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ nä dɔ̱diɛn ɛ tɛ̈r. Ja ciaar kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ dɔ̱diɛn. Tekɛ kɛ reaction gua̱thnikiɛn diaal kɔn tekɛ thi̱n la wei. Cɛ rɔɔdɛ ruɔdɛ nɛ. But ŋän cä la̱r yɛ ni cɛ ŋɛ̈t dan ɛ ci ko̱r cɛ ben rɛydan cɛ yɛ cɛ rɔ bɛ nyɔk rɛy yɛ nyin cɛn kä Jubɛ. Ɛn i̱ ɣöö puɔ̱nydɛ thäl pa cɛ moc kɛ juey mi cɛ dee li̱w thia̱a̱ŋ. Ca naŋ kä emergency. Ca liŋ wa cɛ tëk. Ca wec gua̱a̱r nan tëë thi̱n tämɛ kä jɛ wan. Ja dhɔrɛ mi niɛw. Mi thiäk kɛ dhɔr ma tip. Jɛn tëë thi̱n. Mɛ cɔal kɛ nuni mɛ wa ci ben kä Kenya kɛ yio̱w diaal. Go̱o̱r kɛn duɔɔp ɛ kɛn. Ŋäc yɛn ɛ ca nɛy diaal ca kɛ yian. Cä bi lɛ ruac thi̱n kä yian kɛ. Ti diaal ɛ kɔn i̱ ca yian cä ruac thi̱n. Wi̱i̱ yian kɛ kä ca kɛ yian cä ruac thi̱n. Ruac ɛ kä mɛ näk kɔn. Bi ruac dee mɛ dɔ̱ŋdiɛn bɛ wä kä gaat kɛ luaak thua̱a̱. Gaat kɛ luaak thua̱a̱ tin tëëk lɔcdiɛn palä ti ci lɔckiɛn li̱w. Yɛn gaat kɛ luaak tin tëëk lɔckun. Dhɔl kɛ luaak tin tëëk lɔckiɛn. Ruac dee nɛmɛ wɛɛk kä yɛ mäni nyiɛɛkun. Liɛŋɛ nɛmɛ. Guur mi kuäär mi ci ti gɔw cikɛ la̱t. Kä cɛ tɛɛth ɛ ci li̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. La tëë gɔw tëë kɔn ɛ cɛ la ka ka̱m kɛ jɛ. Mi ci duɔth ji̱n gatdɛ kä keni ciökdɛ lɔ guɔ̱ɔ̱r. Ca lɔ la kuɛth kɛn tuäk. La lar kɛn jɛ kän ca̱t. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa riet ɛmɛ. Kuäär wur mi cɔal kɛ Gatluak Thua̱a̱ rɛy dhɔaaran nan kɔn gaat di nac gɛɛkä. Rial cuɛ luɔth kɛ jɛ mani gaat. Kä mëë luɔth kɛn guru ni Gatluak Thua̱a̱ thiɛ tilä. Ko gat yiëël. Ruacɛ wec gua̱n kɛ ciöt mi cɔal gaat di nac. Ruacɛ wec gua̱n kɛ ciöt mi cɔal kɛ gaat di nac gɛɛkä. Cäŋɛ gat mi duŋ tiit cɔɔlɛ jɛ nya di nac. Kä cäŋɛ wur mi duŋ tiit cɔɔlɛ jɛ gat di nac. Thilɛ tiɛɛl ni tekɛ nɛy ti kɔn ti la te rɛydan ti da̱a̱k kɛ naath ɔ kɛn ba wee ti ri Nyabiɛl. Nɛmɛ Nyaŋ. Nɛmɛ Paduey. Nɛmɛ Baal. Kä nɛmɛ Da̱ŋ. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ kɛ Gatluak Thua̱a̱. A jɛn ɛ kulɛ ko̱k kɛ ciöt guurun mɛ kän wä duel gɔrä. Cɛ na ruac kɛ unity rɛy lɔkä. An mi kualɛ lar yɛn dhɔl kɔn i̱ cɔal kɛ dhɔl Gatluak. Mi lat kɛ dhol mi cɔal kɛ Manyaŋ Gatluak rɛy lɔkä täämɛ. Ca liŋ kä wäl kɛɛliw. Ɛn i̱ luaa. Cɛ ŋa̱c kä käpɛ wi̱c ɛ wuuk ca dee cäpɛ kuɛ̈mɛ a dapɛ Gatluak Thua̱a̱. An ci nɛy ti ŋuan ni kɛn kä gaat di nac gɛɛkä. Ca ŋa̱c ɛ puc ɛ ɣöö riet la lar kɛ te ji̱ tɛɛk ɛ tuɔɔc. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱. Jam moc ciëndun kɛ kɛm i̱ jiääknä. Yɛn gaat Gatluak ni kä nyier ɛmɔ ni dhɔɔl. Dämuɔr wun ɛmɔ Nyaŋ jam moc ciëndun kɛ kɛm i̱ jiääknä. Ɛ yɛ latdɛ nɛmɛ. Ti diaal ti dee lat kɔn kɛ ti kɛ histories. Kä mi ci duɔɔr ciɛ nɛn ca nɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k cɛ dee ro̱o̱l. Gɔaa ni ram mi liŋ dui̱k. Ma la lat kɛ kä mɛ yɔ bi radiɛn kɛ wä naŋ ba wee ŋa mɔ nyiir ni na kɛ ɣöö ŋäc cieŋ. Kɔn thilɛ kɔn tɛɛrɛ kɔn kɔrɔ kɔn lɔw. Thilɛ kɔn tɛɛrɛ ti thilɛ ran a lar nyiɛɛr ram. Ba la kɔn rɔ̱dan a lär duɔ̱ɔ̱r. Mi tɛɛ mi jiɛ mi lat kɛ raan la lär ɛ ŋak duɔ̱ɔ̱r. Jɛn i̱ ca ŋi̱i̱ni kɔn ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn kä jiɛn tieŋ yiɛn kɔn ɛ dhɔran dan. Wur mi cal kɛ Manyaŋ Gatluak. Ɣöö bi Bo̱r Cäär bɛ cop ɛn walɛ. Rol ja̱a̱ni a bi kɔ̱ Bo̱r Cäär. A bɛ cop rol ja̱a̱ni tɛ te mɛ bär thi̱n. Ca gɔ̱a̱r piny kä diktur. Nɛy diaal kɔn ɛ li̱w ɛn tämɛ ro̱o̱l ciɛn jaak. Dämuɔr wun ɛ Manyaŋ Gatluak tɛ te mɛ bär thi̱n. Mi ca bi tɛɛk kä yɛ. Ba la̱r yɛ la nyimuɔr wun mi nyɛ lɔɔkä mi ca dap kɛɛl yɛ ŋäc ti ŋɔɔr yɛ la ri Gatluak Thua̱a̱ ca bi tɛɛk kä yɛ. A mi la ruac cieŋ go̱rɛ jɛ bia ruac. Ti lat kɛ Manyaŋ cikɛ wä jiäk. Ɛ yɛ tiɛm ɛnɛmɛ. Mëë jiɛc ma jiök run mëë kä Jubɛ kɛnɛ wur kɛnɛ gua̱n lenɛ ni go̱ny bi li̱ew. Ɛ jiɛn ɛ lɔ wä wɛ lɔ wɛ kɛnɛ. Ɛn ɣöö bi ɣɔw tekɛ nɛy ti bi cop rɛy lɔɔkä ti kualɛ pay woc ti. Mi näk a lɔɔkä 2000 today. Ɛ go̱ny bi li̱ew kɛnɛ gat dämanä ma jiök ɛ luaak. Kɛnɛ dee kɔn ɛ cua duɔ̱r bi dhiɛl thi̱n ɛ kɛn. Cua ja̱a̱ŋ naŋ kä Pajut ɛ kɛn. Cua ja̱a̱ŋ naŋ kä Yuay lɔ kuer bi dhiɛl ɛ dan. Cua ja̱a̱ŋ naŋ kä Waat thar bikä. Cikɛ te thi̱n kɛ run andi. Ci tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ run an wäl kɛl tha̱a̱ŋ dhor kɔ̱kiɛn. Kä ci tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ run bädäk. Rɛy lɔkä. Naŋ kɛ ma jiök a luaak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ go̱ny bi li̱ew. Mëë ci di̱t lɔkä. Mëë ca ŋäc ɣöö ci kumɛ cɛ ben kɛ mäc ti di̱t kä ca gaat cɛ kä la̱a̱n. Cua gaat jiök guɛnyɛ rɔ kä bä. Cukɛ cop dho̱r tëë kɔn ɛ cikɛ cop thi̱n. Kä ma jiök. Cu di̱t lɔkä cukɛ bä raar kɛ jɔw. Ca ma jiök jiök a luaak ma jiök. Mi ji̱n kä Gatluak. A dap ji̱n Gatluak thua. Gua̱th ti kɔn i̱ cakɔ go̱l. Kä te tëkda thi̱n kɔn Lɔw mi wi̱c ɛ wä duany kɛ ciökdu. Mama Jɔk ci bä loc, ci bä loc kä Jubɛ. Gat Gatluak liɛŋ a jɛ history nɔmɔ. Ŋäc kɔn diaal a kɔn Lɔw. Cua jiö di̱t lɔkä. Kän di̱t lɔkä tëë kɔn ɛ jiök ɛ jɛ cikɛ ciɛnda. Kärɔ kɛ kɛn gaat in na̱cdan diɔ̱k. Kä Laŋkɛn ro̱l nyɛ biɛl. A wä niɛn dho̱r in kula dhɔriɛn dhɔr cieŋ jada. Cua ma jiök kä ikä. Mëë jɛn i̱ wëë cuer. Go̱r wä bɛ yäär bɛ la̱t kɛ ɣöö ba kulɔ moc kɛ bi̱i̱ ɛ Salva Kiir Mayardit. Gua̱th tin kɔn ɛ kualɛ bä dee walɛ gal lɔɔkä tin jiöök ti kɔn ɛ carɛ jiɛ. Cu ma jiök tetdɛ cuɛ kam nhial tin history mi ci bi ruëëc. Ba lar yɛ ɛŋɛ nyandɛ wä pa ruacɛ. Ɛn yɔ̱ŋ la yɛn a lar. Cu ma jiök cuɛ tetdɛ cuɛ kap jɔw. Cuɛ go̱ny bi li̱w jiök yɛ cɛ bi continue ba na Lɔw. Ɛn yi ma jiök lat. Cɛ bä kän ca lar yɛ cɛ bä kän ca lat. I̱ kɛ ɣöö tëë kui̱ ja̱a̱n. Cu ma jiök cuɛ rɔɔdɛ kuɛth jɔw. Känɛ cop kä Laŋkɛn la dhɔl lɔɔkä. Mɛ ku lɔcdɛ lɛ tɛm ni piny today kä wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuei. Kɛ ɣöö riɛk lɔɔkä nɛ mɛn ɣöö bi dhɔran bɛ tekɛ riɛk ɔn walɛ. Ɛ gar kɛ Tol Ciɛk. Ɛ wur mi cɔal kɛ Mabor Dhɔl. Ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuei. Kɛ wur mi cɔal kɛ Wäl Nyäk. Kɛ riɛk ga̱a̱c kä. Kä nɛy ti kɔn ba dhɔran. In cia lat kɛ juaay. Kä city kä ji̱kɛ. Kɔ rɛy lɔɔkä mi nan gɔ̱r gaatkɛ. Kä mi cɛ wä ro̱l in gat ɛmɔ ruac jɛ thok Hawaii ni mi päär kɛ thok Hawaii ni Jubɛ. Ca bi cuɔt piny ɛ kɛn. Ci kɔn ɔ pa̱r wi̱i̱. Cu ma jiök cuɛ rɔɔdɛ kuɛth jɔw. Kän ɔ gua̱th tëë kɔn dee tëë ca jiön jɛ wä däkɛ. Lat ɛmɛ ca ku la̱th tetdɛ gaat ni mɛ walɛ. Ti kualɛ bo̱o̱th ɛ wur bulä. Ca lar jɛ mëëdan biɛ wä la̱t. Mëë ci di̱t lɔɔkä mëë cikɛ yual. Gat Gatluak ruacɛ yɛ. Mëë ci di̱t lɔɔkä mëë cikɛ yual. Cu ma jiök rɔɔdɛ kuɛth jɔw. Ŋa̱ckɛ jɛ nɔmɔ tämɛ rɛy lɔɔkä danɛ history nɔmɔ tëë kä kɔn kɔn Lɔw. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö cu ma jiök Gatluak cuɛ rɔɔdɛ ri̱t. Kä cɛ loc kä Jubɛ ka̱n ɛ wä na. Ɛ ɣöö ŋäc jɛ puc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi cɛ tuɔɔk puc ɛ ɣöö wec lɔɔkä mi nan. Ca yɛtdiɛn ca tɛl ci ma jiök cɛ dee la. Dee nä kɔ kɛ̈ɛ̈diɛn. Kä gatdiɛn. Cäŋ ni mëë cɛ na ɣɔth cɛ kɛ na. Cu gua̱n ni tëë kɔn tëë cɛ ruacdiɛn tëë liŋ cu lɔcdiɛn cuɛ kɔc la. Kɛ ɣöö känɛ dhɔl lɔɔkä känɛ dee känɛ cua. Cɛ nööni ja̱ŋ thi̱n. Cu na nyuur kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋän mi kualɛ lar yɛ. Ti kɔn ɛ lat kɛ ma nyaŋ in täämɛ te ruac thokdan kɛ ti jiɛ. Liaŋ a jɛ a gɔaa. Ci gaat da̱r rɛw ti̱ti̱. Ca Gatluak moc kɛ kɛm i̱ jiääk. Yɛn duɔth na ti kɔ̱kiɛn kɔn go̱rɛ warɛgak bia gɔ̱r. Bia raar kä luɔnyɛ dhɔl Gatluak rɛy kä mi na la̱th kɛ jɛ thi̱n kä Nuääri. Mi wä yɛn ɛ wä guiy thi̱n kɛn ta̱a̱ mɛ. Bi family Gatluak thɔ̱a̱ kɛɛliw. Kɛ pɛn rɛy kä mi nan ɛ te thi̱n a lar yɛn i̱ gɔaa kä ti ri luny kɛ ɣɔ̱ kɔn. Ti ri luny kɛ dho̱ri kɔn. An cikɛ bi ruëëc. Yɛn gaat ti kɔ̱kiɛn kɔn. Ruacɛ kɛ gaat Gatluak ti kɔ̱kiɛn kɔn tin lat kɛ ti jiɛc, especially Manyaŋ. Manyaŋ känɛ wä duel gɔ̱rä. Rɛy lɔɔkä mi nan ɛ jɛn gua̱a̱n derɛ lät thi̱n. Jɛn gua̱a̱n derɛ mi camɛ ni dee jɛ thi̱n. Ci Manyaŋ cɛ dho̱o̱c cɛ ni̱n inɛ. Mi tekɛ puɔ̱nyni mi gɔaa ca la rɛl cuëëc. Ŋuɛ̈tdɛ mi nan bɛ raar rɛy lɔɔkä. Ca rɔm mëë tɛk kä Kitgwang. Mëë tɛk kɛɛl kɛ gat duel i̱ Gatwec. Ci gaat lɔɔkä diaal kɔn te wi̱i̱ni ti gööl. Ca Manyaŋ ca käp inɛ kɛn. Kɛnɛ dho̱o̱l mi cɔal kɛ dho̱o̱l ciɛ lɔr jɔk ɛ da̱a̱k ci ciötdɛ ruëëc. Tuɔ̱c Nyaŋ Gat Kaal. Mi ci gaari jɛ lar ɛ ɣöö kɔn ci nɛ cuuc kɛnɛ mɛnɛ. Ci gaari ti te raar ca rɔ la̱th lät. Kɛ wäär kɛn cäŋ däär köl ɛ rɛ kui̱ gaani ram kɛ family ni kiɛn. Kɛ ɣöö kɛ gaat lɔɔkä. A walɛ ci Manyaŋ cɛ rɔɔdɛ luɔc rɛy dɔŋ ni ti kɔn ɛ na̱k kɛ dɔŋ ni ti kɔn ɛ na̱k kɛ dɔŋ ti Manyaŋ kɛ te thi̱n. Yɛn gaat Gatluak liɛŋ ɛ ŋäc gɔaa Manyaŋ tɛkɛ te thi̱n. Ja ca ja̱ nan tɛmɛ jiök kɛ jɛ thuli naath la di̱t lɔɔkä. Thuli kɛ ba lo̱c nyɛ thua̱a̱c ba bɛ nyɔk kɛ puɔ̱t ɛ kɛn. Ti ri liɛŋä kɛ. Ruac a na 24/7 dhɔran. Kɛn i̱ dee Manyaŋ kä bä thol tɔ cäŋ a waŋä kɛn lo̱c nyɛ thua̱a̱c ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ni dan ca yɛ ŋäc ɛ kɛn wa culture. Kä mi cɛ ku ben a buar a walɛ kä kɛn gaat kɔn jäl kɛɛl kɛ kum. Nyɛ thua̱a̱c la history dee mëëdan ɛ la̱t kɛ jɛ ram ɛ la ni jɛ ɣɔɔ Gatluak thua̱a̱. Tɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti cal kɛn täämɛ kä gɔnyɛ naath. La lomɛ naath. Liŋ ni ɣöö gat ŋak ma ŋak ɛmɛ mëë cɛ kɔn lät kä Bo̱r Cäär ama nyaŋ gat luaak. Mëë cɛ kɔn lät kä dɔaŋ Bo̱r Cäär mëë ci Bo̱r Cäär cɛ jiɛ gua̱a̱k ɛ tɛth thi̱n ɣöö ba kɔ̱ Bo̱r Cäär ba kap ɛ wur jäŋä. Lätdä Manyaŋ. An ji̱n Manyaŋ. Kar gua̱a̱r guic a gɔaa. Ŋän nyam ruac kɛ ji̱ mɛ ŋän nyɛ lɔɔkä. Ŋa̱c yɛ gɔɔy guur ni gat luath thua. Ŋa̱c yɛ gɔɔy guur ni gat luath thua mi la wa tekɛ wä kɛ wur mi diɛl rɛy lɔɔkä. Gat luath thua kɛ wur mi diɛl kɛ jɛn ciɛ wur mi la ruac kɛ thuk duëël. Leny ɛ tha̱a̱ŋ jiöökni ti kɔn ti thi̱n kä kɔn kɔn lɔɔkä rɛydan tɛ jiöök. Kɛn i̱ la da̱a̱k kɛ naath ɛ kɛn. Tin diaal ɛ kɔn ɛ lɛ dip a ji̱ riäŋ ɛ kɛn bɛ pen wanɛ mɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa wä ji̱n ca ji̱ ben naŋ ro̱l ja̱a̱ni. Ŋot dee la wä bi duel la gat gat luath thua. Kä ja̱a̱ŋ ti kɔn kɛn diaal ma bulkiɛn bikɛ jiɛn ro̱l lɔɔkä. My friend ti diaal kɔn ɛ lätdi ci nɛy kɛ ŋa̱c kɔn ɛ ti nan. A ji̱ gɔ̱a̱r kä history. An gua̱a̱ bi duɔth thi̱n ɔ biɛ kulɛ lar ji̱ ram mi cäŋ ni thok kɛ wa̱i̱ni ci ŋäc kɛn thok jɛ lam ni wi̱c cäŋ wi̱ni. Ro̱l ɛnan kuc ji̱ lɛ riäŋ jɛ a jɛ ko̱o̱p bi te ni kɛ ca ji̱ luɔth ɛ nɛy diaal. Kɔ jɛn ji̱n gat dee dan ɛ te cäŋ kä gaat kä gaat gat luaak. A i̱ ka̱m bi̱i̱ gat luaak. Ti gat luaak lɔ moc kɛ buaat today. Yɛn gaat gat luaak ti kɔ̱kiɛn tin kɔn in tëk lo̱ckiɛn mi la liŋ naath ruac. Lɛy rɔ̱dun känɛ mɛ. Ruacɛ kä dämuɔɔrun. Kuɛ ti kɔn a lätdi cäŋ tikɛ ti gɔw. Ci gat mi la gat lɔɔkä cɛ dee jiɛn ala ɣöö la kuɛ na kuɛ kɛ la wɛ gɔnyä kɛn ɛ jɛn. Wɛ na wɛ kɛ gɔnyä kä. Bɛ ja laar ɛ ŋak ɛmɛ cɛ kɔn tekɛ mäcdanɛ rɛy kööredan. Ŋak ɛmɛ a gat ŋueen ma ŋueen ro̱ŋ ɛ ɣöö jiɛn derɛ ben. Rɛy dhuaar ɛmɛ temɛ derɛ lony ɛ thuay bä pua̱t. Jiɛn tɛɛt ɛmɛ cɛ kɛ puɔ̱t ɛ lony ɛ thuay kä nyɛ thuay la nä ɛ gua̱n ɣɔ̱k. Nyɛ thuay ciɛ kuoth ga̱a̱n döl lɛl ɛ ŋuan i̱ kuël dhuaal ɛ jiɛn dee cɔl ŋa̱t ɛ kä ma ɛ nyɛ thuay ciɛ yay diaal. Mäni ji̱n bä ji̱n yay ŋäthi ci loc kɛ puɔ̱tdɔ. Ma wi̱i̱ gua̱ny ni gaat lɔɔkä ti kɔn ɛ ca rɔ kulɛ ca rɔ̱diɛn kulɛ bar rɛy ruɔ̱ɔ̱pä. Ɔ ma ji̱ la̱r nɛmɛ. Wur mi cal kɛ gat luath thua̱a̱r i̱ nuääri diaal ɛ ci ma ɣöö rɛydan kɔn lɔw. Ca bi lɔ pal ɛmɛ cɛ ji̱ jɛ moc kɛ tuɔɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi̱eth. Ɛn ɛmɔ tuɔɔc ti la larkɛ ci wee ci dap wur mi cuɔ̱ŋ. Dap ji̱ wur mi cuɔ̱ŋ. Lakin yɛn gaat gat luaadä kɔ̱kiɛn. Ma ba lar yɛ gɔaa. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö ti diaal ɛ ti bia luaar thi̱n. Wä yɛ rɔ kɔr ma jiök kɛnɛ ma nyaŋ. Gɔ̱a̱rɛ nuɔ̱ɔ̱ri warɛgak kɛ ciöt gat luaar thua̱a̱. A ca lar ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kän gat luaar dap. Kä tɛkɛ nɛy ti tiɛɛni ti tia̱thi̱n. Ti dɔ̱ŋ kän wä kän tɔ diaal ɛ tɔ. Lɛy rɔ̱dun rɛy kä mi lɛ rɔɔdɛ. Ti nɛnɛ ti ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn in bikɛ thuɔ̱ɔ̱. Kä thuɔ̱ɔ̱diɛn ti tɔ wä nhiam tɔ. A lar yɛn i̱ gɔaa. Ram mi wä rɔɔdɛ wä nyuɔn waw kä jɛn gua̱a̱r duŋ ti yɛn kuay ti bi kään tɔ. Bi tëkdiɛn wä jiääk nhiam. Lɛy rɔ kä ti kɔn a la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Bɛ dee luɔ̱ɔ̱p bi nɛy ku la bä raar kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ŋäc nɛy ɛ ɣöö dhɔr gat luaar tɛɛ naath. Ba ku la ba kɛ bä ruac kä social media. Ɣee cuarɛ gaat gat luaar diaal bap kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia community. Bia gɔ̱a̱r warɛga. Gɔ̱a̱rɛ community gɔ̱a̱rɛ jɛ warɛga mi bi ɛ nyuɔth ɛ ɣöö gat luaar. Ci wut ɛ ciɛ jiök bi yɔal ma nyaŋ. Ma nyaŋ ji̱n jiök yɛn ɛ ɣöö mi cal ka ŋa̱t kɛɛl. Ji̱n jiök in lual. My dear brother. Ji̱n jiök in lual. Yɛn ɛ gar guur ni ma kal kuɔl näk yɛn a. Ŋäcni ɛ gɔaa wee ca ji̱ mi naŋ ro̱l bar kɛ dhal kɛnɛ rɛy buɔɔr. Kä ci bi wä buli. Ci bi wä buli. Duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔkä mi naan ɛ bi kuɔ wini. Ɛ wini bi wä thi̱n. An puɔ̱nydɛ ɛn dhɔr ɛnan i̱ cɔal kɛ Pieri ci rɔ bi nyɔk nyuur thi̱n. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Gaat ciɛn jaak ti kɔn ɛ luɔm mi ti näk in tämɛ. Ciɛ gaat ciɛn da̱k ti kɔn ɛ luɔm mi ti näk in. Ŋäc nɛy kɛ. Mɛ wä ciɛn da̱k wä biɛt ɛ bɛ kän cikɛ ruac bi nɛy i̱ ɛ post kɔn nyan dɔw pali. Kɛ yinɛ ileny kɛ di̱i̱l. A lar ji̱n i̱ gɔaa. Bi nɛy i̱ ɛ post kɔn nyan dɔw pali. Ŋäc nɛy kɛ mäni gaat ti kɔn ɛ yɛni. Mäni diaal ɛ kɔn ɛ luɔm ma dɔɔŋ diaal ɛ kɔn ɛ na̱a̱kɛ. Kɛ duɔ̱ŋ gaan kiɛn. Ciɛ tɛk kɛ gat mi dee wä jiök gua̱n mi dan ɛ tɛɛr kɛ jiɛn ko̱r kɛn tha̱a̱ŋ di̱t ni diaal bar ŋuan rɔ jäl kɛ ja̱liɛn. Tha̱a̱ŋ di̱t ni diaal jäl kɛ ja̱liɛn. Rɛy lɔɔkä mi naan kɛɛliw bar kɛn rɔɔdiɛn kɛɛl kɛ kuakiɛn kɛ gaatkiɛn. Ram mi ci ja̱l luŋ a jɛn ɛ cia bä nä yɛn ɛ ma kal kuɔl. Dee kulɛ wä jɛn in tämɛ wä kɛn tekɛ kɛ mäc ti tekɛ kɛ. Cum ni rɔɔdɛ wurɛ. A lar jɛn i̱ gɔaa. Nyɛ thuay ɛ ci waŋɛ, nyɛ thuay gan ya cua, nyɛ thuay waŋɛ ti̱ti̱. Buɔc mi cua ji̱th ɛ kɔn gɔp kɔ dama ɛ cur rɔɔdɛ bar ci ko̱rä diɛn mëë tɛɛrɛ i̱ lɔkä. Ji̱n buɔc ɛ car. Ŋäc kɔn rɔɔdan kɔn gaat di nɔ̱ɔ̱c gat mi la tɛɛr ko̱r bɛ te waŋ ko̱r ŋa̱c kɛ jɛ. Ji̱n ji̱n wur kɛn la lar ɛ ɣöö cuarɛ jakä ɣɔam kɛ mi yɛ tɛɛr ko̱r mi yi tuɔɔk bi waŋ in a diet cuarɛ jakä ɣɔam kɛ ɣɔam a puɔ̱nydɛ dueer. Ji̱n ji̱ ram kɛn a te thi̱n ŋa̱c kɛ ji̱ ci ko̱r in diɛn mëë tɛɛr. I̱ bä wäth ɛ walɛ kɛ ɣöö ji̱n kɔw lɔw. My friend, cum mi rɔɔdu. Ka̱n walkun ca̱ŋ a ben a kɛn cia tɛɛr yɛ. A lar yɛn yɛ gɔaa yɛn gaa lɔkä diaal kɔn näk yɛn lɔw. Cɛ bi biɛt. An lɛl ɛmɛ lɛl yɛn ɛmɔ. Cɛ bi biɛt. So ɣän ba kä yɛ yɛn gaat Gatluak kɔ̱kiɛn kɛ ŋa̱c jɛ dhɔr yɛn cuɛ tɛɛk kɛ wuni. Kä ci nɛy luth rɛ bi päl kɔn tha̱a̱ŋ nath kɔ̱kiɛn ci nɛy Gatluak thɔ̱ luth rɛ bi päl. Ba kä yɛ ɣöö gɔ̱a̱rɛ warɛgak. Larɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ɣöö cia ruac kɛ jɛ jiɔk lakin cɛ lo̱. Pagur. Muul. Cɛ lo̱ ɣöö bɛ ruacdun bɛ liŋ. Larɛ jɛ naath. Jɛ nan go̱o̱rä bä lar yɛn ɛmɔ la com yɛn gaat Gatluak. Liɛŋɛ jɛ a gɔaa nɛmɛ a lar yɛn. Ram mi te lɔc a go̱o̱rɛ wä bia ruac lɛ ciɛ. Ko la nyuur amɛ kɛ nyuur. Ca bä bam ni dhɔr Gatluak kɛɛliw. Gatluak tɛ män diaal kä tɛ gaat diaal ti wuni. Tha̱a̱ŋkiɛn ka li̱w kɛɛl kä lɔwni. Lakin ti lat kɛ dho̱l cɔal ma nyaŋ rɛy lɔkä cikɛ jiääk. Niɛm pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciɛ duŋ kärɔɔdiɛn. Ti lätdɛ kä thi̱n rɛy dhɔaaradan. Ram mi nyiɛɛrɛ ba dhɔaarɛ wä cua̱th. Ram mi ŋäc yɛ ɣöö ram ɛ tɛk gatdɛ mi bum bɛ wä gɔany. Mi ka̱n gua̱n gatdɛ ka̱n, mi ka̱n puɔ̱nydɛ ka̱n jiɛ. Mi ka̱n puɔ̱ny gatdɛ ka̱n, puɔ̱ny ran ka̱n jiɛ. Bi ma nyaŋ ba gua̱n ran wä jakä yian kä jiɛ. A ci puɔ̱c. Nɛ ɣän a kɛ muɔ̱ɔ̱r ji̱ la Gatluak thɔ̱ na näk kɛ cien Gatluak ciɛ puɔ̱ny cien. Gatluak ciɛ puɔ̱ny cien mi cɛ wä lätdɛ duɔ̱r rial cuëëc la lätdɛ jɛ jɔc. Jɛn kualɛ nhɔknɛ jɛ lɔw. Cɛ rɛ kɛ ram mi ci PhD ka̱m raar kä kän a gɔ̱a̱r kɛ wee jɛ lenyɛ kɛ ma ram mi ci gɔ̱a̱r kɛ ŋäc ŋuan. Cäŋ ɛ li̱w kɛ go̱o̱run gat Gatluak cua pa̱a̱r nɛy diaal kɛ li̱w. Cɛ la cɛ dee lɔ tɛ kuɛ Gatluak thɔ̱ mi lar jɛ today. Tɛ nɛy ti gɔnyɛ. Ca yɛ ma rɛy bɔw. Ŋän cɛ bä ruac kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ ɣäm. Thil mi dee mɛ lat kɛ jɛ cɛ mi thok rin ca dee mɛ lɛp kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Duŋdɛ ɣöö lia̱a̱n ɛn ci ma bo̱o̱th dhɔl lat. Ciekɛ dan ɛn yɛn gat ji̱ dee nɛ mɛ kui̱r kä social media ma ka̱n ɛn yɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Ciekɛ dan ɛn nakɛ nɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Gat dee dan ɛ kui̱r ji̱ ciekɛ dan ɛ kui̱r nɛn ɛmɛ ca man kulɛ na. Dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken. Na ma bo̱o̱th dhɔr. Kän dhɔr nan cɔal kɛ Laŋken cia nɛn ci dak kɛ dak nan ca duel wal nan la duel wal rom nath. Komɛ nan a jɛn ti lɔkä. Ci nɛy ti bo̱o̱r a lat ca lat ɛlɔ̱ŋ. Duel wal nan ca lat ɛlɔ̱ŋ. Jɛn duel wal nan a moc dɔɔŋ, moc lɔw kɛ dɔɔŋ. Kɛ dɔɔŋ di kual bä na walɛ ma kal kuɔl ti. Tëkɛ kɛ jɛn duel wal da. Mi cɛ raan cɛ moc kɛ juey ba wurä kä kɛ gal ba naŋ kä Laŋken bɛ luny jɔw cɛ tëk. Ciɛ dhɔr mi dee däk gat mi cɔal kɛ gat lɔkä. A cäŋ bɛ ni rol muɔr. Ciɛ dee däk jɛ. Lakin ci wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ci wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ciɛ bɛ dä. Kä ka̱n ko̱r ɛ tɛr kɛl lo̱w a lɔŋ wä ka̱n ko̱r ɛ tɛr. Laŋken ka̱n ko̱r ɛ tɛr. Kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ cɛ kulɛ ŋa̱c kun a dieel kɛ tɛɛt kɛnɛ bul. Cuɛ rɔ kulɛ kuël cäŋ. Cuɛ rɔ kulɛ bä yuɔt kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti te gaat kɔɔr juri. Kun a la wee luc na jɔw cua bɛ jiɛ. Cɛ dhɔr cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ɛ lia̱a̱ min tekɛ jɛ nɛn yɛ ro̱l ɛ ca kual kual yɛ ro̱l dɔam i̱ kual. Bä kä ŋɔk kä mi̱th lɔɔkä ti kɔn ca ro̱l ɛ jakä kual kual ama bo̱o̱th dhɔl. Kɛn i̱ diaal ɛ ti man ɛ karkiɛn rɛy mɔ lualɛ dan ca bi nyɔɔkɛn. Cä dee ruac bath ni kɔŋ a jɛ ka̱n a puɔt ɛ kɛ. Ni ɛ Laŋken ɛ ɣöö bi tin diaal ɛ kɔn bi ɛ riey nhial bä. Rieydiɛn ɛ jɛn ɛ dan ɛ waŋ duel wal. Cua dho̱r kɔ̱kiɛn mäni dukani mäni duel gɔ̱rä. Tin di̱t kɔn ɛ ca lat kä Laŋken. Cu gal Laŋken kulɛ ben cua rɔ kulɛ kuëë rɛy. Gat kɛ to̱l ciɛk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Makuëëc kɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Cua dhɔr bɛ dääk kɛnɛ thilɛ gat jäŋä mi te rɛydiɛn, thilɛ gat tɛtdä. Kä thilɛ gat jäŋä. Kä thilɛ gat bulä. Cu kɛnɛ kulɛ bä dääk kɛn kɛ ɣöö ca kɛ kɔc ja̱a̱ŋ. Thilɛ ko̱r mi ca tɛr kä Laŋkɛn. Duŋ mi ca tɛr ɛn ko̱r, ca tɛr ɛn ko̱r ɛn ga̱ri ci riwdiɛn rat cikɛ dee ŋuɔ̱t kɛ mɛ läkɛ. Thilɛ ko̱r mi ca tɛr jɛn kɛl bec kɛ lɔcdä lɔ̱ŋ jɛn la lo̱kä. Kɔ ŋa̱c jɛ mi cikɛ rom kɛ gaat maar ca gaat maar pi̱th kɛn dee nɛn kɛn i̱ waŋdiɛn juaydɛ kɔn dee kɛ cuɔr. Tha̱a̱ŋ dhor diaal ɛ kɔn ɛ cikɛ rom kɛ ji̱kiɛn cie mi tɛk kä wal gak ɛnan. Mi ca waŋ ɛ wal gak ɛnan ci lɔcdɛ jiɛk thi̱n. Mi ca ri thi̱n ɛ wal gak. Tɛ tur. Ca kɛ cuɔr juaydɛ kɔn. Tuɔk ɣän jiɔni yɛ wä yɛn. Ti̱ti̱ tekɛ kä history canɛ kɛ bä pa̱r wee. Kä kɔn nɛy ti̱ti̱ ti la but yɛn kɛ läm ni kɔ ti ci nɛy bi li̱w. Cɛ ŋun nɛy li̱w bä kɛn video ti̱ti̱ ca kɛ lɛl. Ci nɛy kɛ bany raar. Ca kɛ download. Ŋuɔ̱t is still tomorrow ba kɛ la ba kɛ nyɔk kɛ ma ba kɛ repost. Bi raan kɛ la wä ji̱ thi̱n. Kä tɛkɛ gaat ti a piny ti guɛy kɛ nɛy kɛn a täm ca kɛ ku thoŋ gɔ̱r kä piny ti lat kɛ rɔ̱diɛn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn a go̱r wä ba lar kɔn. Kä yi gua̱th cop kɛ kui̱ kɔ banɛ rɔ̱dan lar thuɔ̱k. Ko̱r nan tekä Nasir ɛ tekä Wulaŋ. Yɛn gaat Bulbɛk. Ka ben a la ɣöö ce̱tkɛ mi ciaŋ a i̱ ɣöö ti kɔn tekä Nasir ca kä jiö, ca kä jiö jɛn kuäär yɛn wiaa ko̱r. But kan ŋa̱cni ti tekä ba lieti. Thilɛ bi yɛ tiam ba. Kɛ kɛn tëë kɔn nyieny kɛ yɛ kɔn tëë kɔn tëë nyieny kɛ yɛ. Tekɛ yɛ cuŋä a jɛn mi cɔal a Agwelek. Kɛn a Bucok. Ca kɛn nyɔk kɛ nɔŋɔ kɔn rɛy dɛ puɔ̱nydɛ min di̱i̱t kɛɛliw jɛn ca naŋ rɛy lɔkä. Dee in di̱i̱t ca ŋee kɛɛliw jɛn ca naŋ rɛy lɔkä. Ca yɛ bi tiam a kɛn ŋa̱c jɛ bia lat diɛn bia lat. Lakin tëë gaat. Tëë gaat wuɔyɛ kɛ. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱rɛ ba kam kɔn go̱rɛ idhɔar kä Jubɛ. Cɛ riɛɛr ala Kuoth wei tɛ ti lɛt rɛy bɛ. But cɛ bä ruac thi̱n tɛm. Ni ɣöö Makal i̱ wa cɛ wä kä Jubɛ. Kɛ ɣöö ca cɔl i̱ jiɔk. An yɛn bul diaal kɔn i̱ ɣöö yɛn a gua̱a̱th. Makal i̱ jiɔk. Uncle Makal i̱ ji̱n jiɔk gua̱a̱th ti thi̱n. Ɛ ji̱n jiɔk mani gaat ku kɛ jiɔk. Mani män ku ti kɔn a tɔy kɛ ji̱ ti yi dap gaat kɛ jiɔk kɛɛl kɛ ji̱. Yɛn diaal ɛ yɛn family jiɔk. Okay. Kɛ yɛn family jiɔk mani gaat ku. Mani män ku kɛ diaal kɛ jiɔk kɛ ɣöö ciek mi näk nɛ kɛ do̱ru. Cɔwdu mi näk ɛ do̱r. Ŋän dee ba raar kä social media mɛ. Dee rɔɔdɛ ba kam nuɔri dee nuɔri jiɔk kapä nɛ kɔn a gaat känɛ ŋän inä. Dee lar yɛ tɛ kɛɛl jɛ kä dee gua̱r jiɔk ba da̱k kä jɛ wur. Ŋän nyaamɛ cɔal i̱ Nyandɔw Palɛ. Dee ba raar min bit kɛ mänku thilɛ mi lat kɛ kɛn. Luɔm mi dɔɔŋ. Ci thuɔ̱k kɛ luɔmdiɛn bikɛ na. Ci dhɔr nan cɔal i̱ dhɔr ci nöŋ cien. Rɔɔdɛ kɛl ɛ ji̱n jiɔk kɛɛl män ɛ gaat ku kɛ yɛn jiɔk. Family kɛɛl liw ɛ family jiɔk. An bi li̱w ala jiɔk. Ji̱n ja̱ŋ bul. Yɛn ɛ tɛt ɛnan cɔal i̱ gat ko̱r gat luaak. Tɛt cieŋ ɣɔl nyaa. Ala gat nyiman däman thuk gat nyɛ wadä cieŋ töön wurä mi kuäär bɔk ɛnan cɔal i̱ ŋa̱t kä. Cɔal ɛ di. Däman thuk gat nyɛ wadä wä maarɛ kɛ lɔw. Ɛn gat ko̱r gat luaak. Ɛ jɛn wur bäri ciw ciw nan cɔal ŋu min tekɛ käär ci wä rɛ ja̱a̱n cɔal ɛ di ci cuɛ rɛ päl wi̱i̱ la pal cuɛ rɛ wi̱i̱ ko̱ cä nyin kɛ lɔ. I hate him. Wur nan cɔal kuɔn cɔal lual ɛ jɛn maar kulɛ maar kɛ kɛ. A gat nyiman däman thuk gat nyɛ wadä töön ni ciɛn töön ni kuɔn cɔal lual. Jɛn maar maar jɛ kɛ lɔ. Cikɛ maar kɛn cieŋ ɣɔl nyaŋ lakin ɛ ja̱ŋ cieŋ ɣɔl nyaŋ a tɛt. Däman wur luɔc. Wänɛ tɛt gat ko̱r gat luaak. Kä mani ɛn guuthu. Ni wur nan cɔal kɛ ŋuɛn ŋuɛn cay thil la kɔ kaar mi cɔal i̱ cay. Bi cay ni loc ni rɔl cay ni. Gat kɛ to̱r ciɛk cay wiɛ kuɔ ci to̱r ciɛk ŋa. Yɛn ja̱ŋ diaal kɔn cia rɔ̱dun jɛ. Näk yɛn lɔw. Gɔaa cop kui̱dun. Thank you so much. Bä rɔɔdɛ ku gara irun. Thilɛ news ti bä nööŋ. Ɛ cäŋ report dä mi ŋäc jiɛ tɛkɛ mi ci lat kɛ kui̱ kä ti kɔn lät kɔn kɛ. Bi rɔɔdɛ bä liŋ run kä ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ wee ci jiɛ mɔ mɛn ɛ lar. Wee ci jiɛ mɔ mɛn ɛ lar wee ca ciö na ca kɛ ben. Ca ciö ran bi lat in full. Ba jɛ la lat kɛ ciötdu, your first name, cäŋ ci rɔɔdu gɔ̱r kɛ Christian name, ba lar jɛ kɛn pek yio̱o̱niku kɛn kɔn ba lat. Rieth ɔ nɛn la lat min ɛmɛ ci nɛy ti ŋuan kɛn ci kɛn lar ŋä ca ŋä jiö cɛ gɔaa. Ɛn ŋa̱c jɛ puc wä cɛ gɔaa dee ciöt na dee kɛ cuɔl, lakin yio̱w thilɛ kɛ thuɔ̱k. Yio̱w thilɛ kɛ dhamanɛ. Mɛ la yɛn anɛ la ba raar kä bä kɛ bɛ cual ɔ. La cualä kɛ kɛ thiec kɛ nɛy diaal. La cualä kɛ kööp ba kulɛ ŋa̱c kä mäni yɛn nɛy ti kɔn kui̱ yɛn mi lɛ rɔɔdɛ bia ŋa̱c ɣöö pan rɛy jiŋ lat kɛ ɛ Nuer.tv tëëkɛ kuak da̱a̱n diɛ ti ci ben thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ diɛ ŋɔaa diɛ kɛ go̱o̱r kɛ ciöt, kɛ ciötdun kɛ dɔ̱ŋ cikɛ dee wä cuk gua̱diɛ. Mi nɔŋ diɛn bä kɛn ji̱ kä ŋɔaani ba ŋa̱c kɛn ɣöö cä kɛ la̱r ɛ jam. Amäni gua̱n an a wä ŋɔaani thi̱n ŋa̱c kɛ jɛ kɛn a jɛ ri̱th ɔn lat ɛn ɛmɔ, lakin tɛmɛ ci ben tuɔɔk. Kɛ ɣöö man nɛy kɔn ɛ muktabɛ nɛmɛ. Ci muktabɛ lar ɛ ɣöö ba la lat kɛn i̱ ciöt ɛ nhiam. Mi ciöt i̱ tuɔɔk kɛ nya bɛ pen yɛ kä nya mɔ ca ciöt guur bi mat thi̱n. Mi ciöt i̱ tuɔɔk kɛ sɛɛrɛ bɛ pen yɛ kä sɛɛrɛ nɔmɔ ca ciöt du bi nɔŋ din ca mat thi̱n. Mi ji̱n Mary, mi ji̱n Peter, mi ji̱n Stephen kɛn diaal tɔ̱tɔ̱ ba kä lat inɔ. Irun ɛ cäŋ report dä go̱o̱r ɣöö kɔn diaal banɛ ta̱a̱ ni̱n kɔn diaal banɛ rɔ̱dan bɛ li̱eŋ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ lat. Banɛ bɛ li̱eŋ. An ci lɔcdɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ mi lät yɛn ɛ yɛn Nuääri ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ wec gua̱a̱r. Tɛɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ la cualɛ yɛ. Cualɛ yɛ ɣöö bia la̱t nɛnɛ mɛ. Kä la̱t nɛnɛ latdä. Latdä number mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ la yɛn ɛ wä ben. Bia lät kun tekɛ yɛ bia kä päl maŋä jɛ nɔmɔ. Nyuuth yɛn ɛŋɛ ɣöö ti latdä ŋän cäŋ cut puɔ̱nydä thi̱n. Jɛ la yɛn anɛ la luɔyɛ rɔɔdä bä teni thi̱n cä i̱ gɔ̱rä ba päl ko̱ ŋa̱c jɛ lät kɔn kɛɛl. Ti ri lät kɔn kɛ ti lät kɔn kɛ kɛɛl ŋa̱c jɛ latdä kɛɛl kä do̱r. So thank you so much. Ci lɔcdä jɛ tɛk run cäŋ report dä kä kɔn. Yɛn latdä ti ci yɛn gaat Gatluak gɔ̱rä jɛ wuɔy rɔ rɛy kä mɛ lath kä jɛ thi̱n. Kɛ bi report bɛ bä raadä a wä gaat Gatluak thɔɔk ka̱n da̱k kɛ na rɛy lɔɔkä nɛ. Mi cia ruac kɛ jɛ mɛ yal ma nyaŋ kä cɛ yɛ go̱r ɣöö jɛn ɛ bɛ ruacdun bɛ liɛŋ gɔ̱a̱rɛ warɛga. Yɛn gaat Gatluak kɔ̱kiɛn cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Gɔ̱a̱rɛ warɛga kɛ ciöt guurun kɛnɛ ciötdun. A dhɔr Gatluak ca ŋuɛth kä te yɛn tin yɛn tha̱a̱ŋ wun kɔ̱kiɛn. Thank you so much. Bye for now. Ma yɛn diaal puɔ̱r ban däk piny.